I-rescue ako, hindi na natin. I-rescue lang ako, ha? Eh, si Alexander yun, eh. Nel! Nel! Ay, may mga utang Nel! sa dalawa. Say hi! Say hi! Say hi! Pare, nakagilok pare, ah. Are you drunken? What? This is Manong Romy. This is Alex Zapay. Say hi. Say Manong Romy hi. Bernard. Manong Ramil. Steban. na lang. Alvin pa lang. Hi Alvin, Pre. Hello. Aris. Hello. Jason. Eh, pinaka-pogi daw sa Pilogics. Ayan, si Albert. Bert, Kaya lang, pupul sa pawis. say hi. Ah, thank you. Bert, are you enjoying? Enjoying what? Enjoying this outing? So much. I enjoy. Wow. Okay. Milo. How about you? No, Milo. how about you? How about you? I'm enjoying. Sa mga tingin mo, puta, parang ano kayo? Milo. Camera shy. Milo. Milo, say hi. Milo, say hi. Milo. Camera shy si Milo. Lex. Masarado na, probinsya to. Akala ko ito lang bingi, pati pala ikaw. Mr. Laguna. Wala na, sarado na nga. Sir Ken. Wala ng bata. Hindi na mukha niya, no? Sir Ken, say hi. Ilan na umiinom nun? Wala na sarado. Our General Manager, Philogic. Mambit. Parang barado. Mambit, may parang may ano, may demonyo sa likod mo. Wala, sarado na. Puro sungay. Sa lahat ng demonyo, yan ang puro sungay. Kanina ka pa. Sarang palampala. Ano? Sinasabi mo? Sige. Bukas, nasa YouTube na to. May pambasang ano, pambasang hayop ng Pilogics, hindi mo kinuha. Ha? Pambasang hayop ng Pilogics. Sino? Kap! Uwi na eh. Libra. Oo. Yun na nga eh. Una lang yun. Vin! Vin! Vin ka naman! Vin! Oily, ilong mo oily. Ayos lang. Nakapiragutan na ka, nag-oily pa? Ayos lang. Kami katol! Saan? Yan! Kaya ako laging ginagalaw ko pa ako namin. Sir Ken, ano yon? Katol ka ako, bumili ng katol! Sinong bibili? Sila pa yun. Sila Pai. Saan yung pambili? Pinuutusan. Para? Parang namatagtag mo na kumasa yung ano. Ay, ikaw rin malaki ka eh. Ako yung mo yung short mo doon. Sinong bibili, Sir Ken? Sila pa yung alam. Saan yung pambili? Bili ka daw ng katol. Walang katol dito. Labay, pasensya ka na para pumayat ka. Ay, sigarilyo mo, ibuga mo sa ilalim. Para katol na yan. Lex, Yan. Lex, tsaka ano, Marlboro Light. Wala Malboro. Nakapon. Nakapaitin. Sakahat? Sakahat na. Ilan isang kakaraw? Katol. Katol, tsaka Malboro lang. Ilang kakaraw eh, katulang isa. Wala na? Yung ano, yung Ma'am Dit, sulitin mo yung tanong mo. Ma'am Dit! Ma'am Dit! Yung wala yung katol. Ma'am Dit, sulitin mo. Tanga, dalawang ka? Ay, katol. Dalawang ka ang Ano yung spicy? Ako na, chili, ano? Labay. Tanga to yung Ito, bibili, sama ako, oy. Ano, bibili mo katol? Yan lang yan. Sa ano, dyan, no? Lex! Lex!
Wala.